Eh, mandi. Taragak awak teh talua. Urang mintak tolong tak ado doh. Ndak ado tu ado. Payah bana di bos kok ya. Ah, urang baya. Tak ado urang tu mah. Tak ado nan rindu lah. Eh, sia ka bali tu talu ko ah? Sia tu? Sia tu ah? Oi! Aceh! Kenyak lo. Nah. Baju rancak. Sarawa awai. Kain iyo. Pas, Dik. Indak terempat. Sado ni kan cacik den mah. Eh, ah, kalau suruh duduk, nah, aku indak, dia belum tibo cacik. Tak duduk lah, Wak, lu. Mutah, Wak, lu. Kalau dak, ah, imbau dia, ah. Ah, jan caliak lo, 4 miliar den bali. Ang apo lagak pilik bana, dak buliah caliak ko kan ya? Ah, caliak ka canggih HP den. Pak usah baco lah meh. Oh iyo mah. Padih. 4 miliar den bali, gagah lah dalam eh. Bisa pakai cewek-cewek tu ndak? Padih dalam ah. Ese se lah udih, pun pakai. Mati ajo. Kawan pilik. Pilik. Lawan ni lah kawan ang. Pilik, sudah pilik. Buta ni cik tangan tu sakik tu dong. Ngai, tangan lah caliak. Eh, pai lah, eh. Iko duduk lah mota awak lah ni pitih ang lah. Pitih ah. Caliak tangan tu lo. Apo kalau pitih ambiak lah caliak lah. Lah tu tangan deh. Tujuah kali dah masuak di rumah, dah pakai Sunlight. Nah, kalau den cuma tu lah. Alah. Cuma tu tu ke aku ah. Apo 4 miliar dah bali? Cuma tu mah, eh. Oh, contoh mah ya. Turun tangan tu. Urang sampuik. Pitih deh. Iyo lo, mas tu. Tah, cacik sang mah. Barasiah tangan den ko mah. Memang pitih ko ah. Ko den lap cuma tu den ah. Oh, lap ya. Lipat. Niat tangan di. Kaki turun lah. Sakik ah. Oke. Pakak Honda ni. Ado lo kicam pakak. Au hubungan Honda. Nyo pitih ndak? Iyo, dah bilang dah Honda dah nak. Ang jadi nak mancik ya. Ya, kalau elok punyo oto, punyo Honda. Ang paralu pitih kini tu indak? Iyo, pek ah. Pantak di langik ni. Ulah itu ah. Pantak di langik ang paratian yo. Ulah itu ah. Kak, mana? Ado nan icen pekak? Indak, pitih dah. Lamo dek, ah. Tunggu lah, Long. Nah, turun dulu tarang ya, Long. Eh, tak babulu tangan. Pe dua. Itu tangan dia bulu ah. Samo le balu ang ah, banyak bulu ang. Urang pitih masuak. Pitih masuak ah, pitih masuak. Pertanganan tak babulu dah. Ah, itulah nak jaleh dah. Suko langik deh ko. Nampak dah banyak jajak langik deh. Ah, langik tu pembawa. Jadi lah, dia lah pantak langik ijau panjang tu ah, sampai ka niak ah. Tah. Macam cek sama. Nampak lah dah ada dekat kong kurih eh. Ada badan yang barisi mah. Ba jalan kalua, kalau iyo payah, jalan macam masuak ni, ba jalan kalua ni kah? Lu jalan ni. Tolong ni, Cak. Iyo, Jan. Iyo, bisa lah ni motor ni, wah. Nak oto lah. Yo, aja lah, cepet ah. Aja bisi, aja lah, nah. Wang, sa mecek, bilo ado mecek ya. Mecek lah. Minum teh talu. Minum teh talu, awak hubungan ni jo rasaki den. Gapuak awak deh. Nak babulu tangan. Babulu tangan tu mah deh. Bariko. Ha, mudah pitih tapi. Betul lah ya. Nenek tu doh. Balian den talu ciek ah. Di kuik den nah, gapuak den. Oh, den balian talu ciek? Iyo. Den tu nak Honda dah. Pakai Honda den tu ah. Oke, Honda, saden. Yo. Jadi pitih bah. Cari pitih dalam saku yo, letak pitih cari yo. Nampak pitih den ko. Ko pitih ah. Balilah. Ang ka bali, bali dulu lah. Gilo lah pitih jauah lah. Karuik nak tangguang tu lah. Kosong saku nak pitih dah, Bang. Cadiak, Bang. Nyo tu tak lupa lah, ciek. 10. Yo, ciek, pek dari rumah, boleh bali lah. Pakai setiang tu, Bang. Lu cocok tu tadi tu dah, lu muang lai. Tu dah muang dah lai. Alun, ang bodoh bana. Ang nampak dan, den ka manyalang, dang. Ah, itu kan den dari dulu ke, wak bakawan tu, kayak itu ang jo den. Iyo, lu cocok. Mana boleh kita dulu lah. Jangan, oi. Yang ni mah kunci ya, ada, oi. Itu yang tak ada, nah. Kunci yang tanyo dak, wah, dah. Wah, nah, hilang, wak. Capek ang ni, Dek. Ah, teh talua dia. Inyo dah. Dak inyo apa hari ko ah. Eh, dak inyo doh. Aduh, dah balapo. Halo, Assalamualaikum, Dut. Waalaikumsalam, Ceng. Eh, Dut, nampak urang maliang lari dari situ, Ceng. Di ma urang maliang, Dut? Urang maliang tu urang kampuang awak lai, Ceng. Kampuang awak? Sia tu? Den tahu urang kampuang awak sabalah nyo mah. Yang maliang tu si Abil. Si Abil? Iyo. Di ma maliang, eh? Di kos sabalah rumah den. Tu dapek tadi? Lain ado dapek deh, tapi nyo kabur. Oh, lain ado dapek deh dah. Abil tu lah kabur, tapi nyo ndak dapek doh. Eh, ko nampak ko urang lembek ko lah. Yo lah, den lalok dulu ah. Eh, lalok tadi tu. Yo. Pil. Pil Honda nyo bawa deh. Cek sindut nyo maliang je. Eh, Honda den. Honda. Honda. Pakai sejam tu, Bang. Kacau. Kacau tu, Bang. Ayo, Bang, basuah tangan dulu ni. Vlog dulu, guys. Alah, masuk ke bawah.